Greetings, everyone. My name is Joanne Richards Goff. I'm from Kingston, Jamaica. I'm a cultural advocate and particularly an advocate for bilingualism in Jamaica. I am here this evening with the sixth of 40 readings. I am so happy to see you, Kimberly. This is day six of 40 readings from the Jamaican New Testament. Now, I am doing this for three main reasons. Number one, I'm doing this to honor the Honorable Louise Bennett Coverley, who was a champion for the Jamaican language. I'm doing this because this year is the International Year of Indigenous Languages, declared so by the United Nations General Assembly. And I am doing this, hi Laura, I am doing this to support the petition that has been put out by the Jamaica Language Unit to make Jamaican an official language alongside English. So today we're reading from Ephesians chapter 6. And yesterday I did say that there was something I would need to say, I would want to say before we start. Now, Ephesians 5 and 6, it's speaking about mutual love and respect in the society. So it speaks about how husbands are to treat wives and how wives are to treat husbands. It speaks about how children and parents are to relate to each other. And difficult one now, it speaks about how slaves and masters are to relate to each other. Now, of course, we can apply this to employer and employee. But what I want us to remember is that, or if in case we didn't know, back in the day when this was being written, and as a matter of fact, chattel slavery, which is what we experienced, our ancestors experienced in this side of the world, in this era, the 16th, 17th, up to the 19th century, was not what maintained back then when the Bible was being written. It was a different system, and I would encourage you to go and study, read up about it. It was not the kind of treatment as if people were not human beings. People were not being treated as if they were not human beings back then, right? So as you hear me read that part of it about how slaves should treat their masters and vice versa, just bear that in mind. It was not the same kind of system that our ancestors endured when they were being enslaved in this part of the world. Okay, so welcome, Ian. We're gonna read Ephesians chapter 6 today. And when we're done Ephesians, we're gonna do John, right? But anyway, Ephesians chapter 6. Now, as fi unu pickney, unu belong to the Lord. So unu fi do weh unu mother and father tell unu fi do. Do it, 'cause a di right sitten dat, and a dat God want unu fi do. It write down inna God word seh, "Respect unu father and unu mother." Da rule yah a di first rule from God weh have one promise tied to it. If unu do dat, everything a go alright wid unu and God, and God wi mek unu live happy pon di earth fi one long, long time. Yuh see, all a unu weh a father, no man angle and bodda bodda unu pickney dem and mek dem vex. Weh unu fi do a tek care a dem and teach dem fi live di way how di Lord want dem fi live. Unu see, unu weh a slave, unu fi respect unu master and do weh dem want unu fi do. Unu fi serve dem wid all a unu heart, same like how unu woulda do weh Christ Jesus want unu fi do. Unu fi do weh dem tell unu fi do, tell unu seh unu fi do. Do it nuh only 'cause dem a watch unu and unu want dem fi think seh unu a do good, but do it 'cause unu a Christ Jesus slave and unu know weh God want unu fi do. Unu heart fi happy when unu a do unu work, just like seh unu a do it fi di Lord a nuh fi people. Memba seh God going pay everybody fi weh dem do, slave or nuh slave. And all a unu weh have slave, unu fi treat unu slave dem good. Unu nuh fi threaten dem. Cause memba seh unu and unu slave have di same master inna heaven, and him nuh partial wid nobody. Dis a di last sitten weh mi a seh. Unu and di Lord close, so mek him power mek unu strong. Same like how soldier put on dem special clothes fi help protect demself, a same so unu fi put on unu army clothes dem weh God gi unu. Da way deh, unu can fight di devil when him come against unu wid him wicked trick dem. Cause wi inna one fight. But a nuh normal somebody wi a fight against. No, wi a fight against some wicked spirit inna di sky weh have di power and di right fi rule inna da time yah, weh dark like night. So unu fi put on all a unu army clothes dem weh God gi unu fi protect unuself. Da way deh, anytime di devil come try fi work him trick pon unu, unu wi can tan up strong against him. Unu wi fight him till him nuh have no fight lef inna him. And when unu done fight him, unu wi still tan up strong. Unu wi tan up strong when unu fasten di truth round unu like one belt round unu waist. When unu do di sitten dem weh right inna God eye dem, inna God eye dem can protect unu like how soldier iron vest protect dem chest. Mek mi read da one deh again. Unu wi tan up strong when unu fasten di truth round unu like one belt round unu waist. When unu do di sitten dem weh right inna God eye dem, dem can protect unu like how soldier iron vest protect dem chest. Unu wi tan up strong when unu put on di good news weh gi people peace inna dem heart, same like how unu put on unu soldier shoes pon unu foot dem. And pon top a all a dat, mek weh unu believe protect unu, same like how soldier shield out di fire arrow dem weh dem enemy shoot offa dem. And mek di fact seh unu know seh God save unu protect unu same like how soldier helmet protect dem head from dem enemy. And hold on tight pon di sword weh di Holy Spirit gi unu. Dat a God word. And every time unu a pray, mek di Holy Spirit lead unu. And no matter wah, nuh stop ask God fi help unu and all a him people inna everything. Now dat unu know all a dem sitten yah, watch out and keep unu eye dem wide open all di time. Pray fi mi too. Pray seh God wi help mi and tell mi di right word fi seh. Pray seh mi wi nuh fraid every time mi open mi mouth fi tell people di secret message bout di good news. Cause a dat Christ Jesus pick mi and mek mi one a him apostle fa. And a dat dem lock mi up inna prison fa. So pray seh mi wi preach di good news di way how mi fi preach it and nuh fraid a nothing. Tychicus, mi good good bredda, and who always a do di Lord work, wi tell unu everything bout mi, so unu wi know how mi a do. A dat mi send him to unu fa, so unu wi know how things a go wid wi, and so dat weh him tell unu wi help mek unu happy. Mi pray seh Father God and wi Lord Jesus Christ wi help all a unu weh trust inna him fi live inna peace and love unu one anedda. Yuh see, all who love wi Lord Jesus Christ, mi pray seh unu wi see how God love unu, even though wi nuh deserve it. A God word dis. Thank God. Yeah, hi Andrea. Good to see you and Chukwudi. So now, as I've been doing every day, mi a go read di petition weh di Jamaica Language Unit put together and put pon di, submit to di government pon di page fi OPM, di Office a di Prime Minister, fi seh dem fi mek di Jamaican language one official language side a English. A nuh seh dem a seh wi fi kick out di English and put di Jamaican instead, yuh know. Dem a seh mek it one official language right side a English so dat everybody wi have equal respect inna Jamaica, and everybody wi have equal access to all a di service dem weh di government give. Anyway, mek mi read di petition. Mi a go read di Jamaican version first. It seh, mek Jamaican one official language side a English. Due to how Jamaican a di one language weh bring every Jamaican together, and due to how di Jamaican language a one sign fi show seh di Jamaican people dem inna Britain, Canada, America, and other else place a one and can show seh dem a Jamaican. And due to how di Jamaican language big pon di world stage inna di literature and di music weh come outta di rest a di world. And due to how di country a celebrate di 100 birthday a di Honourable Louise Bennett Coverley, who a did one a di biggest champion fi di Jamaican language. And due to how all over di world dem a celebrate dis year as di international year fi language weh talk which part dem originate, something weh di United Nations General Assembly declare. And due to how people weh chat Jamaican and who cyaan chat English supposed fi have di said right fi get all a di service dem from di Jamaican state weh people weh only chat English get, wi a call pon di government and di parliament a Jamaica fi tek all a di action dem weh dem need fi tek fi mek Jamaican one official language side a English. A dat wi a seh. And the English version, make Jamaican an official language alongside English. Whereas all Jamaicans are united by one common language, Jamaican, and whereas the Jamaican language is a marker of unity and identity in Jamaican diaspora communities in Britain, Canada, the USA, and elsewhere, and whereas the Jamaican language has a strong global presence in world literature and music, and whereas, as part of Miss Lou 100, the country is celebrating the 100th anniversary of the birth of the Honorable Louise Bennett Coverley, one of the biggest champions of the Jamaican language. And whereas the world is celebrating the International Year of Indigenous Languages, as declared by the General Assembly of the United Nations, and whereas speakers of Jamaican who do not also speak English should be given the same access to all the services of the Jamaican state as those who speak only English, we call on the government and parliament of Jamaica to take all the steps necessary to grant official status to Jamaican alongside English. This is what we are saying. Now I am going to share this page. Let me make sure that I have it right. I want to share the page here so that you'll be able to sign it right now if you are a Jamaican citizen. And then I'm going to post it again. I'm not even sure that I've done the right thing right there. Okay, I'm going to still share that. That doesn't look too good. Oh, there it is. All right, let me just see if that works. Oh, I see. Okay, so it doesn't exactly work that way, but please help us make Jamaican an official language. For Jamaican citizens only. Okay, I'm typing it up and it's going to be posted on my page. I wanted it to be posted inside of this live, but I must have done something wrong. Wyatt, it is so good to see you. How are you? All right, so we're going to close off. Well, okay, I'm going to. Laura is saying, "I wish I were Jamaican to sign." Well, I have discovered that people who are not Jamaicans but who want to support it also have a way to do so. So if you stay tuned, we will work it out. I will let you know. We will work something out. I'm typing for Laura here to see. We will work something out. Stay tuned. Okay, so we have 34 more days to go. And I do have stories to share about how much I have learned in this journey of, what should I say? God has been taking me on a journey, because some of you know that I have shared it before. I grew up speaking, my first language is English. I grew up right here in Jamaica, but the first language I learned was English. And in fact, my parents ensured that we spoke English only at home, in as much as they could ensure it. And really and truly, most of the time, this is what happened. We spoke English at home. And then I started learning the Jamaican language and I fell in love with it. But right up until about 2009, I thought it was just a nice thing to be able to have access to the Jamaican language, and especially the Jamaican New Testament. I thought it was a nice thing. But in the year 2009, I discovered it was not just a nice thing, it was a necessary thing. Very necessary. So as we go on, I will be sharing more about the journey that God has taken me on. Yeah? So stay tuned. The Lord bless unu and keep unu and mek him face shine pon unu. If you are a Jamaican citizen, make sure that you sign this petition. It is about true respect for all. You know, our national anthem says, "Teach us true respect for all, stern response to duty's call." Yeah, a dat wi a seh, and a dat wi deh pon. True respect for all, right? So, yeah, tomorrow we will have more. The Lord bless unu and keep unu and walk good and one love. And mek sure unu share it. And if you are not Jamaican, but you have Jamaican friends, let's just share it so that everybody will have the opportunity to join in with this petition. Don't move. I want to see something, because right before we started, we had 849 signatures. I just want to see how many we have now. We now have 858. So, in the space of time that we've been on, we have Father Major Campbell for sharing, and really just, we need many, many champions to the cause, right? And as we go on, I'll tell you. But yes, so since we've been on, nine persons have signed up, and tomorrow we will keep on giving an update. All right, so unu walk good. Mi gone. One love.